Beb, Beb, jagolah, Beb. Baa lo puaso acak lah. Ari lah sonjo ha, patang lah lambek lo jago. Ndak elok lah puaso deh. Lah, lah, jagolah. Ka ma lo lai deh, Beb? Jan malala jo lai. Di rumah jo lah main, jan poi lo kalua kari lai. Di rumah jo lah main, salasailah tugas lo. Ka manonton siap itu be lai. Baa lah, Ma, sagalo bunyi jo. Togak salah, duduak salah. Kamari togak tu. Ndak giko, Beb. Oh, di rumah jo lah main, urang sadang PSBB. Oh, kito rogoh lah pamarintah lu. Tu ka ma lo deh, Nak? Ka tampek kawan tu. Aman ini mana? Sa, jan poi, jan poi lah, Nak. Oh, kakak-kakak kito di rantau ndak dapek pulang lah. Ibo lah ati wak mode iko ha. Abik ka poi. Sorang Ama je lah. Tagak lah iduik dari pas. Bara kali pote tambah sambal? Eh, lah, ado lah, Miang. Tang. Tang. Ado lah. Sorry, tak salah. Salah. Mancari botol untuak bali bodi. Ah, jadi? Ini bulan puaso, eh. Iyo. Kungkang-kungkang lah malam. Iyo, iyo. Bon urang sahur, eh. Jam bara pai, Cuk? Jam siang mana? Dakek puaso, Kak. Tahu ndak puaso, ndak? Eh, lai puaso, Miang. Lai puaso. Mantap tu indak, eh. Cilok-cilok puaso ka mamang. Iyo, iyo. Oh iyo, tak kalian ko. Lah buko siang kalian siko. Alun lagi kalian. Muat kawan ade. Lai puaso kami siko, eh. Ka pai ma, Beb? Ka pai marantau. Lai ngaso dak ado urang rantau, yo tagak be pulang. Ko apo nyo ne? Nak tele-tele dah ne. Eh, iyo, iyo. Nampak den nak buat tas, eh. Ma, ado Beb, ado Beb. Den pai di rumah. Kama ado, Beb? Sembarang je lah. Malem tu mah, malem bongi-bongi je. Kama ado, Beb, ko pai lai? Siko lah kau duduak ah, manga di pintu deh. Sembarang lah mah, asal jan di rumah je. Malem di rumah, amak tu berang-berang je. Tu lah yakin tapi ko pai lah. Iyo kawan, ari bulan puaso kawan malah pai di rumah. Olah kawan, jan banyak ceramah je lah kawan. Kalau di rumah ngalih nak ado tumpang bang. Eh, jan deh, bang kami rumah lagi kosong nyo mak lagu. Kalau di rumah ndak ado numpang bang. Ndak ado kawan, salain rumah kawan maikak peraturan rumah awak. Amang ndak kadang urang lalu lah. Lai saketek kawan. Tapi tu tiang kawan. Ah. Namo kawan. Tak apa aja kawan. Iyo kawan lah, pulang dulu lah. Nak tas kawan lah. Tadi awak ngecek ka amak, bontel tu eh. Oke lah. Ang siko, ang cilok-cilok puaso, kawan sekarang. Eh, mua yang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ni si, ha. Iyo, ni. Masuaklah, ha. Alai lai ni, alai masuak lai, ari ka dakek buko lai. Apo mah ni tujuan awak ka siko, Abib eh lai di rumah kini deh. Kalau lai buliah tau awak ni, a nan tajadi deh ni, dek itu Abib. Gitulah, heh. Ah, ndak obeh dek ni lah, om. Masalah e tu pi, mode tu jo ha, lapor jo. Ya, itu carito tu ni. Iyo, Hel. Tu kan si Hel lah tau, re. Jago dek si Hel, ya, anggap jo lah anak si Hel itu, re. Abih deh, jago dek si Hel, mode anak si Hel lo. Jago si Hel. Ni lah Mi surang, mun itu dek Mi, awak Mi, urang tu kasihan, baa supayo ndak apo sia, ndak pandai sia. Inyo jan malawan jo kami. Ah, ini. Ah, awak pai lah yo, Ni. Iyo. Ah, dah, mau banyak-banyak. Eh, lah jago, Abik. Kama yo? Eh, ka Polak. Tadi apo dia, Mak? Eh, di tadi lai. Di ma Polak tu? Di ateh deh, ha. Tagak Abik ka situ. Kok iyo, poilah ka situ, ado apak-apak, ah, tanyo je lah di situ, dakek situ deh, pernah Akbar. Jauah na deh, Mak? Ndak jauah bana dah. Ah, ndak, ah. Ganti baju lu, Mak. Ah, iyo. Dia tu, iyo. Ah, iyo. Ganti yo. Iyo, Mak. Hai, Bib, ko alun ndak sasek pai ka sawah ka? Ko lobuak ko? Ndak, kawan. Ko anti Akbar, kan? Anti Akbar, kan? Akbar tanah, kan? Kek apo, barasian Polak. Bar, tanah Abib mancari Akbar, ah. Ni kawan, situ, Beb. Wan, berhenti lah lu. Eh, jadi kan? Bulan puaso nak muah tenago, kawan. Eh, iyo yo kan. Yo, Wan, gilo main sila kan. Eh, kawan, duduak lah siko saketek, kawan. Eh, iyo, kan. Waktu lu puaso ko. Eh, lah jago kawan tu. Buat pai dek pagi ona je mah, dek ndak buat jago kawan. Eh, yo nak baa lah, Bar. Lai pandai lah ka Polak tu. Eh. Roman lah deh. Lai, kawan. Ko karajo amak, eh. Kan iyo, kecek Akbar kawan lagi di rumah. Iyo, kawan. Malin di rumah ni, kawan. Amak ni mangang urang juo, kawan. Dak salah sodo ni dari, kawan. Kawan, ko awak bukannyo maksud awak untuak maikuik campuran urusan kawan samo amah kawan lah. Cuman, caliaklah kami tu, kawan. Untuak apo, mamenuhi kabutuhan iduik kami jo lah payah kini. Urang gaek kami tu karajonyo. Nah, tibo di kawan, lah sonang ai duik kawan, baliak lagi lah kawan di rumah. Model iko lah, kawan. Amak ni magang urang juo kadang, kawan. Tu malin ado kawan tu lagi. Lah banyak salah tu. Tu tandonyo sayang amah kawan jo kawan mah. Kawan kan tahu, kini bulan puaso, bulan yang mulia dan penuh berkah. Awak pernah basabuah hadis kan, "Bismillahirrahmanirrahim. Innama bu'istu lil utammima makarima akhlak." Sesungguhnya Muhammad diturunkan ke permukaan bumi adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sedangkan kawan malawan ka urang gaek kan. Alah kecek urang gaek kan. Urang di rantau jo manangih baa supayo lah dapek bakumpua jo kaluarga dek kawan. Sadangkan kawan manjauahi kaluarga kini. Rancaklah pulang kawan tu, tu minta maaf ka urang gaek kawan. Jadi kawan. Jiko kawan, santalai urang buko, eh. Tu amak den lah masak. Rumah den tu lah awak buko. Jadi, kawan. Bisuak pagi je kawan barangkek, eh. Ah, jadi, kawan. Baa lah, kawan. Buek srikayo amak kawan tadi. Iyo, kecek, kawan. Nak pulang ado lah. Itulah, kawan. Bantuan sabik dah, kawan. Aduh. Iko, kawan. Beb. Dah betul lah, kawan. Cak rumah Akbar lah, kawan, buko lah, kawan. Dah, jan lah, kan. Di umak je tu lah, kan. Amak ni lah sudah masak lah tadi, kan. Carilah kami. tadi kan, belakang. Ini jalan lah, kawan. Berapa lah, kan lah. Banyak lah. Waalaikumsalam. Eh, anak amah. Lah, masuak, Dik. Dik, masuak, Dik. Mandi, Tek. Nyo Abib lai lah awak bawa lah pulang, Tek. Yo, alah, masuak lah, Nak. Lah, Beb. Masuak lah, Beb. Dulu, Bang. Beb, alah, jak kan, ka rumah kawan, baa namo kan masuak. Masuak lah, Dik. Mandi, Tek. Kan, minta maaf lah ka Amah kan. Dalam hadis tantang basobok lah kan. Ridha Rabbi wa ridha li walidain. Sesungguhnya ridha Allah terletak pada orang tua. Minta maaf lah kan. Ma. Mohon, Ma. Yo. Anak ka mamohon, nak. Sang anak urang lai mamohon, apolai anak amah. Mamohon. Mamohon. Banyak ni doso sayo, Ma. Jan marah, Ma. Indak, Nak. Ka banci amah ka anak amah. Kok ko bana amah salamo ka Abib, tando amah sayang ka Abib kan. Tu ulah amah. Ndak usah lah, Mah, minta maaf ka awak lah. Awak lah mangino manantu. Awak lah banyak doso awak ka Mah tu. Iyolah, kalau samo itu, malah amah mohon mangiko lah, ha. Apolah makan ka balakang tu. Sambal lah ado amah nan katuju dak Abib amah buek, eh. Oh, adik dia makan. Makasih yo, Dik. Adik lah manunjuak aja yo, Beb. Bana makasih, Tek, ka Adik. Iyo, lah samo-samo yo, Tek. Kalau namonyo kawan, yo mungkin labiah daripado Tek. Yo, Adik, Adik kan, yo, dek samo godang jo Abik, eh. Tapi Adik dek lai sakolah agamo, katuju aji jo Abik jadi. Yo, samo-samo aja, Tek. Yo, baiklah makan samo jo Abik,